Supermarket ah hih pa in numeite i nikbawk sung man zaih. Tua a zaih mana hih pa kiman. Ka nungak pa maw. Tua sanga a suk zaw ahi a leh a zi pen kum 9 vilvel sung zatui pia ina, a mangngilh theih nading, Kawlte pau kawm zel leng a teihmih theih nading a kum 9 sung vilvel zatui pia ina a zi in bangmah thei lo maw. Ina tua a piak khit banah tua a zi pen pasal 70 le pasal bekbek mi 72 pen a inn vua sam ina a zi tawh lumkhawmsak. In tua pen aman video sa ina en. A zi tawh a kiten zawh uh kum 50 bang hita ina, ta thum nei ina, tu zong guk bang nei uh hi. A min ahi a leh Donamit kici ina, a zi min ahi a leh Giselle kici hi. Aman hih numeite tua banga a nikbawk sung uh zaih sim ina, tua tawh amah a kiman. A kimatna pana aman a lawmnu kianga huhna ngen phone set ina, kei hi hi kei, hong kitelkhialhna hi cin a zi kianga kihehpih huaisak a huhna ngen. Tua pana a zi in a lawmpa kimatna ye sakhana hong zui ina, a lawmpa i a khialhna a muh maw, hanga a lawmnu in thumsak ina, hi kei inte, hih pen a kitelkhial hinte ci. Tua pen hia a lawmpa in a phone kesak ina, tua a kesakna pana numei dangte in mukhial kha a man zaih a um maw hinte cin a zi in tua banga palik thukhente kianga gensak. Tua cianga a lawmnu in thukhen zuma hong zui ina, thukhen zum pen hong tun tak cianga a lawmpa pen thu kikhenna, thu kisinna khan sunga om ina, a lawmnu in pen a pualamah ngak ina, tua a ngak zawh nai khat khit ciangin police te khat hong pai ina, a lawmnu hong sam uh hi. A lawmnu pen khan sung khatah hong sam ina, tua teng pa police te in thu hong sit hi, a lawmnu maw. Tua cianga police thuneite khat in a lawmnu Giselle kiangah thu hong dong ina, a lawmpa i personal maw, amah bangci mi hiam cih danin a lawmnu kiangah hong dong uh hi. Tua danin a pasal i a personality pen a dot ciangin ah aman koici dong hiam cih leh, aman hia hong it mah zong tua cianga zong hong don mah in, tua cianga veng le paam tawh zong kithutuak, tua cianga mi tawh zong kilem lo cih bang om kei ci-in ah a lawmnu in a hoih theithei a, a lawmpa i tangthu mah ama i a lawmpa a hoihna bekbek gensak. Tua khit cianga Giselle in ko i kum 18 ka phak a kipan a ko a kiteng hi ung in ah, tuni ciang dong ka lawmpa a hoih lo a gamtat lam zong thei keng ci-in ah. Tua khit cianga tua thusit palik pa in ah, tua ahih leh i innveng khong na nei uh na, tua khit ciang tua na innvengte khong uh no kiang hong hawh ngei na cih dan a dot a leh aman zong hong hawh ngei mah in ah, khat veivei ciang sun a ne kei leh nitak an ne a zong ka innvengte hong hawh uh hi ci in ah, a lawmpa pen, ka lawmpa pen tua dan a migilo hi kei ci-in ah, veng le paam zong a it hi ci-in ah a lawmnu in tua dan a dawng kik. Tua leh sun khong na ihmu na, tua ciang sun na ihmut ciang, sun ihmu lecin nai bangzah lum, nai bangzah sung lum. Tua khit ciang na thawh khit ciang na lungsim koici, na lungtom maw, na lunghang maw cih dan khong in, hia, tua thusit palik pa in dong in ah, tua khit cianga nang pasal, na pasal ahi lo pasal dang tawh zong nang na lumkhawm ngei hiam cih danin Giselle kiangah a dot ciangin Giselle in zong dong pah leh, kei pen in i pasal nei khin numei khat ka hih ciangin ah, kei ka pasal lo tawh, ka pasal lo bang kei kuamah dang tawh lumkhawm lo ci-in ah tua palik pa thudong pa pen dawng kik hi. Video pawlkhat le man pawlkhat tua Giselle maw, hong la. Giselle in tua palik pa in a lah video te, photo te hong en in ah, tua photo sungah numei khat guaktanga om, puansilh lo khat na om in ah, tua limtak et a leh amah na hi gige in, a innpi sung vuah amah tua guaktanga tutphah tungah na tu in ah, a gei-ah pasal khat ding. Tua bangmah a lupna gei-ah zong amah bangmah puan mah puansilh lo a, a gei-ah pasal khat ding ci. Tua dan a muh cianga Giselle zong aman lamdang sa lua. Tua cianga hih dan thu a piang zong aman thei lo. Tua ciang amah hih dan a om zong tua teng pana thei khia pan hi. Man khat le khat pen ah pasalte kibang lo in ah, a hiang numei pen amah bek na hi in ah, a pasalte bel a dang midang vive na hi uh hi. Tua panin Giselle in amah le amah hih dan a gamta, hih dan a a om ahih lam kithei khia pan hi. Hih pen ka palikte in ah a lawmpa i phone sung pana a check vua le a muhkhiat uh a, tua teng pana tua video sungah zong bang om lai hiam cih leh, a lawmnu pen zatui pia, i bangmah khua phawk loh nading maw, zatui a piakna video te khong, tua cianga pasal tawh omna video a zaihte khong zong a vekpi a om sitset hi. A zinu Giselle pen kum 9 sung vilvel tak tua banga a lawmpa in ah mangngilh nading zatui pia ahih cianga tawmkhat ama i a lungsim a mat ngiante pen tawmkhat a theih loh zong om lai hi. 2011 pana 2020 kikal sung pen aman bangmah khua phawk lo, bangmah a thei lo na hi gige. In tua khit ciang hih dana a lawmpa in hih dan hong kiman in ah thu hong neih cianga hong kisit tak cianga palikte tungtawn pana amah pen hih dan i a nuntakna hi dan ahi lam thei khia pan hi ci. Tua pana amah zong siavuante kianga kiensak dingin ah bang ka lung a khuak sung maw, a zatui nek tam hi cia, cidam lohna bang na khong om tam maw cin a kiensak a le bangmah ci lo hi, pongman mah ci hi ci. A lawmpa in ah tua pasal 72te pen online tung pan website tung khat pana a mu, a sap hi in ah tua pen amau a inn, a tua teng a vek vua a inn vua pai in ah tua ciangah a tuate tawh kipawl a, a lawmpa in amah pen buan maw, ompih kum 9 sung vilvel maw. Tua khit ciangah a lawmnu in ah a lawmpa tei a suai kik in ah a lawmpa pen kum 20 thong kia dingin ah tua lo pasal 72te pen kum 3 pan kum 15 kikal thong kia ding uh hi ci-in thukhen zum ah kikhensat hi. Hih thu pen Pintit kama thupiang ahi hi.